Aphrangsi media abitung aphan neli tongsekot labangso press meet kepha lamthe nangtum apor ateng pen nangpale thek apot nanglitum aphan tame choro parpiklo. Lasi pini nelitum pi apotsi press meet do nangkok ma, pi apotsi tongsekot nelitum labangso alam nangtum aphan chopha nangkok alamthe athe Karbi Anglong adang pisi chethang pluplo. Labangso alam nelitum ta lam klar kachepi kangtung, lam klarpi ingtungtelo. Seta itum social media along theklonglo. Non labangso arong, non la Rong The-ang, de, The-ang Anglong. Dak labangso alam hur chudur asonsi itum theklo. Inut ajoine lapen idon ajoine. Ta penang an akorte atum Karbi Anglong arat atum kachinine pen ajok comments along meme henono nangkarbok dokok. Junodak, junodak akarbok dokok. The itum thekdam long comments along langdam nangtum phone ke-ot abangphutin Karbi Anglong arat atum le chinilo. Latum ke aphu heno tangho. Latum ke ingcham tangho pu alamthe anta nelitum chetheklong comments lo. Lapen ajoine si nelitum tame bang nangkeputot nangkepusi kalili kalanglang nangkarbok ke nelitum ta dojoi thekthedetlo. Ning masi ingsam un-edetlo. Lapen ajoine pini la The-ang Anglong alamthe hadak ke rong keseng ke ningkan isi ne ningkan hini ne. Ningkan isi ta plengple chotlo. Asonsi plengple chotlo. Amatsi nelitum lo, lapu neli pinu lo, nanglitum social media along tumi tumi dik kesung alam ke nanglitum alangtum kaningje alam, nanglitum kadokave Karbi Anglong arat atum theklonglo. Athe neli ta neli pinu, lake neli punu, neli hem a-matter lo, neli hem alam benak mat, neli ta neli pai, lapen neli po asonsi plangdetpo, neli ta chi-ingjinso do. Athe dak lapusonsi committee atum lam klar kepi do, aphrang pen kepithik tang alam do pusi pu. Jongsi dak hem kachokim, jongsi pithir ponpe, jongsi hem rit ingcho borbe pulo tangte dolongle, thaklongle pu kepithikpo. Alamthe aphrang pen committee kepithik tang dolo. Mesenlo nelitum committee alam ta khoilo. Seme pini arni alangtum kanghon thakdak, langret lang-ai dokok. Athe pi apot ma pulote, nanglitum kadokave ta dak tibok tere atum ma media atum ta theklong tahai, akehelo pe kali nearby ya dak Taralangso pen. Bisi bisi 2 kilometer, 3 kilometer si dochoklo dak Gita Ashram pen ke. Pan katibok adim lo. Amatsi dak lapuson lo, alanglitum political alam damde pu tame asapso kedam nangkokpo. Athe kedamtang angbong ke alang tame David Kathar, Sanjoy Killing atum alongsi kam klem cherapdunlo. Lapen ajoine si alangtum thurpak pen dak labangso arong along Rongseng lo. Rongseng pen ajoine alangtum ta, alangtum aning kachethe nangjapon mesenpo keduk kelak atum aphan. Alangtum nang-inghon ponpo pu ning kethe si alangtum ta dak hem chokimdunlo. Hem chokim pen non arnisi 11 tarik arni ke alanglitum HSDF rat chari political asong along chepe-okdundet pen ajoine. Alangtum aphan abangke HSDF Hill State Democratic along dunjui pu ajoine pen alangtum aphan hem arit phridaklo. Lapen ajoine si alangtum ta isi aning kachi-oi. Lapen rat along kachetheklong pen alangtum ta methang aphan aning cheduklo. Amatsi methang ahemtun along chedam pen hadak hem ke avepin already pri pithailo. Amatsi lam klarpi nangkoklo alangtum ta. Media aphan chophasi lam klarpilo. Lam klar kepi ke lapuson aje nelitum HSDF along chepe-okdundet pen alanglitum APHLC atumsi hem nangpridak pu abangke alangtum ningje nangkoklo. Athe dak a-committee atum ke political a-through padamde pusitame, a-committee atum ke APHLC Lumbajong a-president amatlo David Kathar. Lapen labangso arong along tame alangli a-president lo pusi pu. Lason thakthak si alang along kachirapdun Sanjoy Killing pu do. Sanjoy Killing ta APHLC youth wing along ke alang tame finance secretary tahailo, ma jikunu alangli central committee along dak Lumbajong arpu do tahailo. Latumsi rong keseng lo ke. Rong keseng ajoine pen pini alangli tame HSDF along kevang pen ahem pridak pu abangke lake political pu jongje pu tame jong nangkoklo. Ahoklo alangtum kaningje la Sanjoy Killing halabangso arat along, halabangso arong along de inut a-secretary lam kani lam klar kachepi do. Athe nelitum aphrang pen pulo ke. Dak ke labangso arong ke political pathe longle, Lapen khei, lapen dhorom pithi longle. Jumi-olo, dei, lake Karbi Anglong angkangpi atum ta chinilo. Labangso alam ke dhorom pithi nangne lake jumepik alam lo. Lapen ilitum party pithi nangne pu jumepik alam lo. Seta matha damtha, party pithi nangne, lapen dhorom pithi nangne pu. Dhorom alam ningjeje lo seta party alam pithi nangne pu abangke non neli ningjejedet sitame alangtum si ningjedet ason lo. Lapen Karbi Anglong angkangpi atum kachini dam doji, kamatha dam doji, chini dam doji dei. Athe pi apot ma APHLC along kedodun bom ahut, APHLC along keklemdun bom ahut, halaso kepri pu ta halabangso ta pri melo le. Pesung-i ta halabangso ta ahut ta pesung melo ke. Si APHLC dobom ahut ke alangtum aphan thangta pupe tahai lo. Ahem ta pripre lo, pasung sedet tahai lo, halabangso ahut ke. Athe APHLC rapet lo ke. Amatsi non APHLC kedo mo nangpachethan nang lamklar ke APHLC ningkan alongsi kedo ma, APHLC pi apotsi kedodundet pen dak HSDF along kevangji alamthe ke mo alangli lamklar pachipilo nang, lake alangli aning alam lo dei. Seta labangso adim abangke political palu nangne pulo, halabangso APHLC kedo dobom ahut ahem pripredet pen non HSDF along kevang pen ahem kepridak ke nanghumeme alam lo. Party pithi nangne pu ke mane chingbar damdedet lo. Alamthe pen akam chingbarbedet lo. Lake neli ningjejedet sitame Karbi Anglong angkangpi atum ta chinilo. Lapen hadak kedobom, non at present kedobom ahemtun atum ta chinilo. Lasi mo het jong neli survey damlo, neli phone along protest neli vanlo, video punon, a photo punon neli dak kevan do. Hala dak abangke hem chikim kedet atum aphan, hem kepithirthedet atum aphan abangke netum ahem priji, dak pen plungji, lapen cancel ji pu latum aphrang me pethek pon dolo, mesenlo. Sitame neli pai atum, ma neli pini lapen neli punu atum le hadaksi ahem along ke kedode chot kali. Neli karjulong ateng, neli kedamtang ke, neli punu, neli pini atum ta hadak dodo. Kaike jirlo phirlo le dode sita dei, kedo si ke-ong. Hala kedode atum, non apor nanglitum media atum dam tame, lapen humri dam tame. Mate arnisi kedamtang media atum tame theklonglo. Hadak ahem le dopik, sitame pini arni mun ahem kachipithir klong atum jok ta avelang. Ahem abang chikim humpo. Sitame hem arlo kasuti rokre dolang. Mo pe hala ako Sanjoy Killing, dia dak secretary pu do. Hem jongsi thirji pulote latrine bathroom ta donangji. Jumesenlo, ahoklo. Monit kedo hem pute latrine bathroom ta donangji. Dei hala non kedobom atum, la hem ingramso atum ke, kepithir klong atum lo ma. Ahem latrine ave, bathroom ave. Hem arlo kasuti rokre, latum ahem kepripre dak. Non neli pini atum, atumi atumi dei kedamde, ma arnisi nini kedamde, kepri dak lake HSDF along kachepa-okdun apotlo ma. APHLC aphan bidi angkok support kavedet pen nangnelo pini pen ke neke HSDF along kedodunpo pu ajoine apotlo ma, pu ta arju meme. Lasi nelitum kachiningri nangji pu abangke, dei. Alanglitum rong rup kachari ponji pulo tangte dei. Inut leaders pulo tangte ke-lead pon abang. Leaders pulo mati dei. Ke-lead pon abang pulo tangte dei. Labangso rong chikim mesenlo, rong keseng pu longle khali pedo nangne. Me-o khangjanglo, lapu anampi atum dak town arai along jongsi ingramso pute lake chelanglo daklo. Seta alangtum rong khuli ponlo, mesenlo, monit pachanri pachanjai pulo, alangtum kemang te pen chanri chanjai ta dolo penang atum ke. Sitame alangtum leaders alamthe abangke rong rup keseng pute komane anu kangthong ta doji. Komane amek kasilok abang ta doji. Akeng katikok ta doji. Kedukpik abang ta doji. Lapen thekpik repik atum ta doji. Sitame thekpik repik pu atum along le itum kedun toi nangji ta kali. Halatum aphan man peng ipire nangji lapu ta kali. Hala amek avedet atum aphan ta itum rong rup kachari pon inut ke-lead pon abang pute amek avedet aphan ta itum ingthur pon thek nangji. Akeng katikok ta itum ingthur pon thek nangji. Rong kepachanji pulo tangte dei, lam ke lamphong ke inut ke-lead pon abang, leaders abang pute hojopik nangji. Non alangtum ke hem to, hem chikim choklo, do dek thik lo dei. Masi plungjuilo. Non rong meme henono alam kedavangji. Halatum pangsam thekthedetpo ma. Halatum ta plunglappo ma. Lapu te itum rong kachikim ke un-edetji. Alanglitum dele rong kachikim kalilo. Neta rong ni rong kachikim dolo. Non alangtum media atum dam tame. Dak Langvoku arai along non itum rong kimi keseng do Tokbi arong, Sir Tokbi arong pu. Hala dak ta netum rong patangdetlo ke dei, kanghu kanghi ta dopo, ajat alam ta dopo. Tame latum keplung ret, hem kepri ret pule itum Rong kethirji lapu kali mati. Dei, nangtum mathatha. Lasi pini nelitum aphan langret lang-ai kedokok ajoine si nelitum non hem poriar chepangrum nangkoklo. Athe neli pinu le neli punu atum aphan det keplung nangji kali. Neli pinu neli punu atum le kedo thekthe chot ta kali. Hadak nangtum langdam tha, alangtum SA a president secretary atum chini mati. Hadak hem mo pen ne pachiroi thorang nalo. Hem khali ta dopik lang ti ho. Neli non a video ta neli non adap prang damsi neli a video ta enamlo, a photo ta neli enam, neli phone along do thailo jo. Don ko-an si dak kethir ma, don ko-an si kethirthe ma. Sitame non ke political kepathe pusi nelitum pudam nangkokpo. Si ningduklo, pini neli punu atum aphan, neli pinu atum aphan hem rit nangkepi dak ke. Lake therak ta meme, itum Karbi atum chijinso ta meme. Itum alangtum aphan thekthedet reredet sitame alangtum aphan warning pinai mati dei. Itum keplung nangji kali, kerap si kenangji. Itum Karbi atum ke kachingthur si kenangji. Keplung abang kali lang tu. Itum ke khaiso. Itum Karbi atum ke a population ta kompik lang ho. Itum kachelang sedet, kacheputot, kachepri hem rit kachepri labang ke itum ingtonkok ra dei. Kachingthur amo le thanpo non. Keduk kelak atum aphan. Jakong kedo atum. Lasi pini ningdukpik, athe neli punu neli pinu hem kepri dak abang ke nelitum ta dojoi detlo. Lapen rat det aphan neli pachinipon kangtung comments along alam. Haran nanglitum ke details le alam nangchinidunde, sitame nelitum aphan, neli pinu neli punu aphan karbok do, nangtum la phone along nangtum theklong tahai lo, comments along dei. Alangtum ke komat ke aphu ave latum ke pachethang ta baret. Ata jumesen alam kali ke. Lapen latum ke abimar do. Ata jumesen alam kali ke. Latum ke ingcham. Kamatha alat aling, bang ketoi alat aling si latum alam kaningje. Lata jumesen alam kali ke. The alangtum sumvek, klangvek, rat pir, itum Karbi Anglong arat theklong prong. Pini alangtum aphan aphu ave ingcham puke puke konat alam mati mathatai. Lasi korte ingjir atum Karbi Anglong arat atum aphan nanglitum aphan choningri-lo. Nangtum achar achar pen dei. Thambak be jununo jumeme nangkarbok non lake. Itum Karbi ahom asong van nangne. Itum a-culture along van nangne. Karbi Anglong arat atum aphan. Non lapuson akesung hem kepri dak ke party pethedam nangnelo. Ahok lo nangtum kaningje jumesen lo lake. Ning rochop alam lo. Lapen ajoine pini alangtum kesung along ke nangtum ta ning kepethe pidun tha he Karbi arat atum. Penang an atum aphan si neli pu. Jumeme jununo comments kepi atum aphan. Latum aning keduk, latum akesung aning kepethe pidun tha he. Dei, ta pini lapuson abang ke avedet si kalili kalanglang party kepethe karbok. Lake nelitum ning dukpiklo. Karbi Anglong arat atum aphan choningri-lo. Kethek kere atum aphan tame. Lason amonit aphan ke nangthan nangpere pidun tha. Lason a-leader atum aphan ke. Lason a-leader jongsi dobom lang pu atum Karbi Anglong ke. Khaiso aputhak itum Karbi arat atum ke la kachiputot kachipusip pen lok si itum ke jutrang lo non ta. Lasi nanglitum aphan choningri-lo. Lasi neli kaprek alam ke ningje dam ingtungtelo. Nanglitum arjuno dak tahai, hadak a-committee atum, hadak a-maker atum arjuno dak tahai. Sitame ahok alam si nanglitum aphan kachethan, ahok alam si nanglitum aphan chepachini nelitum ke. Si party alam pethe nangne ahok lo, jumesen lo, party alam damde dadang. Sitame party alam ta nanglitum si vanji, party alam ta nangtum si petheji, nelitum pethethe. Pini nelitum aphan nangkethan nangkepere atum pini party alam pen nelitum aphan nangpaningje longle. Non labangso party ta amuk si ketoi, amuk si ketoi pu nangtum matha deri. Lake neli jongjong, neli punu, neli pinu atum akesung kedokok si neli pini media atum aphan chophan nangkoklo. Komat nangketoi tang ho, komat si lapuson tang ho pu nangtum mathari. Lake neli jongjong si media atum aphan chophalo. Lasi pini hadak hem do dode thir thir the mentu pensi hem kachikim dun abangke lake neli pinu le klardak, Karbi Anglong arat atum aphan alang pachethan pon nang. Lasi pini neli kopine kaningje dam lepik tahai lo, alangtum aphan rudam klok tahai lo, sitame neliphan diya pon tha, bonta me nanglitum, non itum la Karbi Anglong arat atum theklonglok, labangso station theklonglok, akesung alam, non gorom gorom di isi alam, non chethang pluk, jumeme jununo comments kedokok si neli arjap nangkoklo pini. Lasi pini labangso dak kedo kedo de di, hadak kethir kethirthe alam abangke la kephovek neli pinu si Karbi Anglong arat atum aphan alang klardak pen pachethan nang. Phenama. To labangso alam abangke ahok lo. Mane labangso alongle along kachesong sitame nelitum chesong rapet. David Kathar lapen la Sanjoy Killing atum pensi nelitum chesong rapet lo. Lapen chesong pen alongle ta chesong chesong lo, longlo. Halabangso kachesong ahut ta David ke kaphere party vangpak vangpak lo, the late kaphere kekat thu la. Sitame nelitum arjap thiplo, chisongdun thiplo, alongle ta longlo. Longlo, nelitum aphan chethak krailo, chethak krai te hem chikim rep nangji pu nelitum aphan nangpulo, amatsi nelitum chikimdunlo. Pai kadokave ta nelitum chingkailo, hem ta chikimdunlo. Lapen labangso ahem ke hem kali, mendu pusi kipu. Sita mendu kali, nelitum Karbi ahem, hem thengsong si nelitum kekim. Labangso kimdet pen aphi nelitum ke chedodamlo, chedodamlo, October chiklo anta nelitum chedodamlo. October chiklo anta nelitum neli hem asor pen nelitum ajojo chebedamlo. Halabangso ajo kebe anong ave pensi neli seta hadaksi kacholong. Laso se cholonglo, laso so akeso cholong se mat nelitum se chelang ajan amatsi non October pen cholong ma November lo ma, November, December bang te nelitum chedamde. Sitame October chiklo nelitum hadak ke ajo kebe un sitame, Kromumchom atum, heihui ta hala laso anong ave nelitum along me nangchinghipdunlang. Lapen aber la neli hem aber, bihem asor katum pen an tame nelitum halaso anong ave sa jun rapet jun rapet la. Ang chiklo jonni angbong si nelitum halaso hem kechedamde chot la. Sitame alanglitum abangke party alam vangve lake nangchedodedet apotsi nelitum kepri pu. Sitame party alam vangve, kedodedet apotsi kepri pulote hala nelitum adung arai atum kedodedet atum aphan ke chehoi pri predetlo. Neli inutvet aphan chehoi pri chotlo. Alangli David Kathar, alangli ke amethang si labangso alo alongle along ke, keseng ke a-president choveklo. Sitame David Kathar ke alangli pini arni ta ahem ta chikim kelang. Kedo ke helovinglo. Lapen adunthu, Mumchom sitame ahem chikimlo, tingdip chot anvelang. Alangli ta kedo ke helovinglo. Pini arni tame alanglitum hem chikim ta patang kelang. Lapen alangli ongsar, alangli David Kathar a-ongsar, alanglitum sitame pini arni ahem si chikim chot. Dode atum sitame. Lapen atum ahem arlo ta, aphule ave, aphukok ave, drin ra ave. Lapen la sitame alanglitum aphan ke non plungple. Lapen adunthu alanglitum saidu lo Phangcho. Alanglitum sitame ahem abang chikimlo sitame alanglitum ta dode. Alanglitum sitame ahem arlo ke aphule aphukok ta avelo, a-latrine a-bathroom ta avelo. Ajo ta alanglitum ta delo. Hala October ajo nelitum dorapet, kedodam ahut alanglitum laso anong ave chedo. Tame laso anong ave ta alangtum kepangthangthe. 11 baji apor ahem chevangla. Hala ongsar atum ta chevangla. Lapen ke latum ta damdepinlo. Nelitum ta damdepinlo, halatum ta damdepinlo, achiklo jonni angbong ke. Sitame halatum aphan ke ahem pripre. La non neli Rajen sir along chepa-okdundet pen amat neliphan abangke nangpripi phone. Hala kedodepin, Kromumchom atum, la ongsar asaidu atum, lapen tebok terai neli hem aber, bihem asor atum hem anke ajat le ave sitame abang chedodedet sitame halatum aphan ke pripre. Neliphan si nangpri chot. Tangte lake party alam kali pu alanglitum pu sitame lake party alam si vangjui asonsi neli kechematha damlo. Lapen party alam vangjui lo isi alam abangke lapen kopi apotsi neli APHLC along, APHLC along neli kedo ke, APHLC amahang kethek pensi neli ke kedodunlo. Pen kechejokdunlo. Lapen kechejokdun pen APHLC pini pen APHLC lo pen ke neli Roton Kro a-PS along ke neli nimarli president lo. Lapen neli klemdunlo, lapen neli ningkan ko-an APHLC kevang penta pini arni Roton Kro PS ke akirem avela. Neli si campaign bomlo, lapen neli lam akarju pen ajok la neli party atum an setame nangkroidun pen pini arni ke daksi haibomlo. BJP atum setame nanghaidunde, Congress atum ta nanghaidunde. APHLC si dambom. Setame neli pahaidunbomlo, pahaidunbomlo, aningkan ningkan setame neli bor-i si thangnat neliphan akirap ave setame neli ning kachethe Karbi arat, mane methang det longri alam aphan neli chemathasi neli pahaidunbomlo. Setame pahaidunbom pen setame David Kathar abangke neli ruithu nangkoklo, arni seta neli pulo. Setame non setame neli ruithu nangkoklo. Pi apotsi neli Rajen sir along damjui ma pu athe, APHLC che-obu ma pu athe ke neli klardak pen nanglitum aphan nangchethanpo. David Kathar abang neli APHLC along neli klembom chepedukbom ahut setame alangli neliphan nangkapachurailo. Kapachurai dam athe ke lahenlo, David Kathar nangkapachurai abangke, nang netum along nangchepedukdun non te pi. Nangtum aphan, nima, kachepeduk atum aphan ke ne 10,000 apoisa ne nangpiji. Lake nangtum kachepeduk aphanlo pu. 10,000 apoisa kalilo, rat atum, nephan 10 toka ta nephan nangpipedetlo. Seta ne nening oi-e, rat aphan neli kamatha dam. Neli hala campaign raprap atum aphan ta neli 1 toka neli chepi muve. David Kathar nangchaklo 10,000 nangpiji pulo. Nelitum mo chetha, pikrei longji bon pu masti neli arni ponlo, nangdunlo, nang camping dunlo, hai ta haidetlo, haidet abotor ke 10,000 kali, sika kep ta nelitum a-group aphan nangpipe. Sitame nelitum group chepulo, non le nangpipe sitame, oh, methang Karbi longri isomar mo, isomar future ke mesenji apot itum klemdun nang pusi, ako neli MSA kene si, pulo. MLA election ta ako neli klemdun thubomlo. Klemdunlo, hasu hustame alangli ako nangchek thulo, pining a-election ke hailo putangte ne block along kam kejok dopik. Ne nangtum aphan la non nangchepeduk an atum aphan ke ne kam si nangchepipo, nangtum kam cheklemmo. Pusi na alang nangcheklo chok, netum ke kam le mo nangchoklem long sita chok. Pu masi ako lata netum chepeduk, chepeduklo, anke laso hustame haidetlo dak pen ke. Sitame kam ta nelitum ha ako nangpithuthe. Pata hini ako nangchobei-et-lo. Ako nangchobei-et sitame neli party aphan neli thanlo chok, nangpachobei nang. Sitame ako mo dothuji, mo haidet te itum kene longthu lang. Pu ako neli party aphan chepulo, halatum ta neli lam karju pen, ako non MP election hustame ako lason thakthaklo. Mat MP election hustame neli camping lo, anke ladak ta non MP election ahut ta haidetlo. Haidetlo, laso ahut abang ke, alangli ako nangkechak thu abang ke, ne nangtum aphan 10,000 ta nangpithekthedetlo, kam nangpithekthedetlo, ne non job card non ne keklemji. Job card a-icon nangtum nangchethon remo, nangtum kechepeduk atum a. Apotsi le phone si alangli nangkelo. Tipi, nangtum job card lapen icon nangchethonnon, ne non job card kechengpo. Job card a-icon along kejang apoisa anke nanglitum aphan nangpi nangnelo, nangtum che-olainon. Lasi nang party aphan chethannon. Neli ke ahoklo bon pu amat, neli party atum aphan chethandetlo. Oi, emarni Banheng atum. David Kathar nephan phone nangkorlo, itum kechepeduk an atum aphan, hala 10,000 apoisa ahut nangpithekthedet apot. Non la job card alongsi itum aphan nangjok pipon pu tangho. Si la kejok along kejang anke David Kathar aphan pi nangnelo, itum che-olainoi tangho. Pu amat nejirpi atum an sitame ahoklo bon pu amat, alanglitum an sitame habang along chojok dam vekvek ta, account lapen passbook che-en, job card alo che-en damsi David aphan nelitum chothon damlo. Thon damdetlo, anke thon damdet pen ta, ajir dingpiklo, non chiklo jonthom jonphli dam-et tame, job card along, a-job card apoisa icon along kejang ke 1 toka ta ave. Thapsi thap ponpe nelitum aphan. Anke thap ponpelo, anke chohoilo, oi neng, David Kathar job card thapji pulote nangthap ipedet ke pu. Oi ti oi koson tong thapthedet ne, bajar le he, tal haso ke nephan lasonsi pu, sita nonge nangthap ipedetlo, payalo. Amat je, anke lapulo, anke aphi abang ke, je, la David Kathar abang, itum Rajen sir aphan lason lason pulo, Rajen sir arpu alangli thijoklo, anke laso arpu president David Kathar longlo tangho pu. Amat pla, David Kathar aphan nelitum karvak dam ahut. Ako David Kathar nelitum aphan nangkelardun thu abang ke lahenlo. Oh, non ke online ding he. Photo anuttin hanta uthai-et nangji aphan apot ne nangtum aphan job card nangthap pon thekthedetlo. Pusi ako alangli nelitum aphan nangpuronglo. Lasi mo online, kene online ding ha ke uthai nangji pule he. Amat hala offline. Je mo offline kevang ahut le nangtum aphan ke nangthap pipon rong pu pusi alangli nangchak thulo. Amat nelitum kadokave ta ako kroilo chok, offline ahut le mo nangthap piponnon. Offline ta nangthapthedetlo, job card, online ahut ta nangthapthedetlo. Pini arni ta thapthedetsi pangsamrilo. Lasi patoi, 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 patoi si nelitum aphan ke nangchobei bomlo David Kathar ke. Sitame neli nangpachobei bom sitame neli ning oi-e lapen David Kathar aphan neli pupe lapen chobohong he. Sitame aphi abang ke neli October la, labangso ahem along kachebedam anong ave neli akeso cholongloklo haladak. Akeso cholongloklo, neli keso penang an ajir ding, neli hem pen hong ta neli choterek un-e. Neli arnisi a-news along ta thanlo, kunon ta neli than thu nangkoklo. Hem pen hong an tame neli cheterek un-e. Sitame neli APHLC leader atum neli along vangji ma laho. Roton Kro PS aphan neli patai patai aningkan ningkan neli kepahai si, kepahai tangdet apot. Nangchelangji ma, ba dovai inghu nephan nangpiji ma. Ba si chelang biji hong vang nephan nangrapdunji ma pu neli chonghongpiklo. Sitame alanglitum dovai inghu nangkethon ke helo-olo, poisa sikai si nangkethon ke helo-olo. Alangtum APHLC ko-an ne kachepeduk atum sitame alanglitum neli along vangve, nangchelang. Inut ta vangve. Amatsi neli keso bom ahut neli keso neli methang abet along chebekong ahut sitame neli ning chemathalo neli. Lapen neli ning cheduklo. Ba ne Roton Kro PS pen ne ko-an ne chepedukdun lapen ko-an aningkan ne sitame ne pahai bomlo. Sitame hala, la sitame APHLC atum pini arni ne keso inut an aphan nelangledet. Ke ne jongsi APHLC dobomlang putangte ne ke kethidunlo. Lapen nephan nangkerap abang ta avelo. Mate leader atum an sitame nephan nangchelangle tangte apot. Mane Karbi asar lamthe pulo a-ok chodet ahilang sele. Mane neli kam ke nang-endetlo, kesung apor neliphan nangrapledetlo. Amatsi neli ning duklo, amatsi neli aphi, neli ahin ahin arnam cho-ardom pen medetlo, amat medet pen amat neli ning abang neli chetevar phaklo. Neliphan majok ta, kene Rajen sir along nangdunnoi, neliphan arni abang ave. Nang arni abang ave, neli methang neli APHLC aphan neli ning ke-oi lapen neli ning keduk pensi neli Rajen sir along kedun. Rajen sir ta methang le nangvangnoi pu neliphan nangkehang kali. Neli Rajen sir aphan neli ning kechethe pensi ako neli chedamthujuilo. Amatsi damthujuilo Rajen sir abang aphan neli pulo akesung keduk che neli chethan damlo. Amatsi Rajen sir pulo dorap pen nangvailo jongsi kesung keboi sitame ave ahut te avelo, do ahut te dolo, ilitum chepaduk rap pen nang pulo ning nangpathedunlo. Amatsi neli laso ning kethe pensi neli ako Rajen sir aphan neli ako akam klempi philo. Rajen sir akam neli klempilo, non 19 arni rally doji, apotsi 19 arni rally dode aphrang nangli meeting pathik tha pulo amatsi nelitum chok sir pu neli pudunlo. Chok pulo amat nini angbong neli camping pilo, Rajen sir aphan camping pilo. Amat ongdung adung ke Rajen sir aphan ning kechethe dopik. APHLC aphan abang ke non neli la-an akechepedukdun aphan ta neliphan nangkelangle nangthekdun longlorlo mati. Amatsi halatum aphan ke ning kachethe avedet apotsi ongdung atum ke Rajen sir ke me-o, la rap-o, lapen chingki mesen aning ding-o, alangtum chini pen ajok labangso meeting along ta nangchetong nangji aphan alanglitum bor-ilo. Sitame aphi kolotso kolotso ne aparty ne ke puthekthedetlo, aphi Orunodoi than-etji pu alam kepaklang pen amatsi halatum nangdundedetlo. Seta do penang an atum ke Orunodoi ta pathan aling pathan nang, la-anvet apoisa ke, pusitame ne ke meeting dunji pu atum nangkedun atum ong penang an amonit do. Nelitum chetonglo, a-meeting ta dodonglo. Lason lo. Amatsi neli ta non abang ke APHLC apen kedamjui amining ke lahenlo. Lapen APHLC aphan ke hingnodak puta neli pudam thekthe, mane me-ok ta neli pu thekthe, rat atumsi chinilo. Athe alanglitum kosonsi keklem, kosonsi kedam ke rat atum ta chinilo, lapen klangdaklo. APHLC atum kosonsi kechokbai ma kechokkai ke rat atum ta chinilo. Lahenlo neli lam ke.